Dwi'n gwybod beth ydych chi'n feddwl, llo mewn trailer, ond nid trailer cyffredin mae honno, ond trailer Ifor Williams. Enw byd enwog, a mae genna un o phobl enwog Ifor Williams, o'n i'n Rhys Jones. Ti'n o lew? Iawn, dwi'n ti? Iawn, diolch yn fawr. Ti'n cadw'r dorf i ffwrdd am hynny, mae'n brysur iawn ar y stond mewn wastad, ydy? Yndi, brysur iawn heddiw. Chwarae teg, a bobl yn dod o bob cyfeiriad o bob oed hefyd. Ynden. I weld, beth gennych chi gynnig, mae yna trailer dos i allan o hwnna. Dych chi'n esblygu'r trailers yma bob blwyddyn, mae yna rhyw bethau bach newydd o flwyddyn i flwyddyn, a mae angen, mae'n siŵr, oes? Oes, da ni eisiau newid nhw bob blwyddyn i adaptio a, wel, improvio trailers bob blwyddyn i be mae pobl eisiau dyryddio nhw i, so, ie. Trailer cario, cyffylau neu maen nhw'n all-rounder oedd hwnna. All-rounder, ie. Cyffylau neu defyd neu cata neu be bynnag, ie. Achos mae yna ddywediad yn does horses for courses, ond mae yna trailers for the horses fan hyn. No, ie. Ia'n ei sens na, dim o gwbl. O'n i'n mlaen ffordd hyn, achos maen nhw gyd maen nhw gyd yr un un thema, ond mae yna wahaniaethau bech rhwng bob un yn does. Oes. A beth am, dyn ni gweld, mae'n axles o dan. Be di'r gwahaniaeth rhwng y ddau yma wan? Pam bod yna rhai ag axles o dan a rhai ar y top? So, da ni'n galw hwn am DP trailers, so dual purpose. Right. So, mae'n gallu gael ei defnyddio am flatbed, ti'n gallu tynnu'r hwd ffwr. O, di'n dda ffwr, ynddi o? A defnyddio fel am flat trailer i cario bales neu beth bynnag. Dwi'n gweld. A wedyn rhoi hwd nôl lawr i cario defyd neu catel neu beth bynnag. Ie, ie. A dim gennych chi rai amrywiaeth i gario pethau heblaw stoc yn fyna wedyn. Oes. Reit te, Rhys, ti'n rhoi gêm? Gen i gael gêm ar hwn i gychwyn. Ie. Cer di ochr yna. Chi'n iawn, boes? Dwi'n eisiau torri ar draws y gêm. Gai chwarae am munud? Reit te, pa ffordd ti'n sgorio? Wel, dwi'n mynd ffordd yma, wyt. Oce, ciciad i'r bel i gychwyn te. Reit te. O'n i'n gweld, tra bod ni'n chwarae, mae yna trailer go fancy draf yna fi Rhys yr un gwirdd na. Be di hanes hwnna? So, mae yna trail ail i gael ei adeiladu yn 1958. Hwna fyna? Yn fanna, ie. Di o'n dal yn wreiddiol. Yndi. Original parts, o'n maen nhw'n dweud. Wel, mae twy yn original, mae lot o pren di gael ei newid i, cos o gyda pren di rydu, ond, ie. A hwnna wedi cael ei greu yn... Yn y factory yn Cymwyd yn 1958, so... Lot i newid ers hynny. Do. So, da ni di wneud y trail yn perffaith o wan, i be ma o wan, i be oedd o 60 mlynedd yn ôl, so... Digon o gwaith. A mae'r cwmni'n tyfu a tyfu. Faint o bobl sy'n gweithio i Ifor Williams ebyn hyn? Tia 700 o bobl, so... 700 o bobl? Oes. Wanwyl. A mae'r factories yn dal i gyd yng Nghymru, no? Dal yn gyd yng Nghymru. Gyd ond nhw yn den. Mae'n beth enfawr i'r ardal, yndi? Mae'r enw Ifor Williams, ydych chi'n meddwl am Gorwen a Cynnwyd, a mae wych bod yna gwmni o Gymru, a mae o'n enwog yn fyd eang. Da ni wedi gweld Wrexham a bobl fel ni yn hyrwyddo'r brand yn do. Da ni'n gyrru trailers i Seland Newydd a Australia, so maen nhw'n mynd bob man. Ydych hefyd? Maen nhw'n mynd bob man. Faint o trailers ydych chi'n neud mewn wythnos? O, mae'n newid bob blwyddyn. Newid bob wythnos. Mynd yn fwy bob blwyddyn, falle? Mwy a mwy a mwy, yndi. A mae'r sales yn mynd lawr achos bod fi fan hyn yn siarad efo ti. Ie. Mae yna giw mawr tu nôl yn aros i brynu trailer. Well i fynd, Rhys. Diolch ti am y sgwrs. Diolch yn fawr. Gwn i gêm eto. Ie. Iawn.